Good morning, Bubagra. Thank you for helping us to reach home safely. Now we have landed in Agartala Airport, and thank you very much for helping us and now for arranging us for our transport. Salsa salnwi romwi chini bubagrani yago je Punjab o swrwngwi tongnai rwng swrwngnai B.Ed students rok 20 jona kahai, 20 number, 20 jona borok chini bubagrano contact khaikha. Borokni oro lockdown wngwi phiroknani bagwi problem wng tongmani. Chini bubagra bongni sompurno phainani return khaina bagwi Agartala o kwbangma borok baksa Dolaini tongo, baksa Ompini tongo, baksa Khwaini tongo, baksa Korbukni tongo. Wngwi khe 20 jona total B.Ed swrwngwi tongnai borok tini phungo, tini phungni Delhi ni flight bai, Air India ni flight bai borok Agartala o land khaibaikha. Ekun sujanai tong. Puilano bubagra no paiphlaiya hambai yapharo, khulumkha bubagra. Nini khairokma tei hamjakma chwng chukyani jorao nwng chubama bai chwng tini Punjab hasteni chini haste Tripura o phai sokphaikha. Belaino paiphlaiya hambai chwng je B.Ed swrwngwi tongnai, chwng total phaikha 20 jona. Aroni bisingo chwng tabuk tongo baksa ba thangkha, gari rok personal phainai, tei chwng je osubida khlai tongnai rok bo tabuk chwng no naphaina bagwi chini sir Ronald phai sokphaijak. Obono sana muchungo je bubagrano mane aswk khe kha bai khuk bai belaino chwng hambai janago je bini chubamung bai chwng tini o jaga sokphaikha. Acha, nok to tongkha tei bo or jaga poroi tongnai rok? Tabuk sugoro tei to kwrwi kha. Joto rok je chini B.Ed ni course bo paikha bo chwng jotono laikha. Jotono hapang ni thani rok le mane omo hai sanmung rok to tong norok ni to sankha no? Chwng hapang ni thani bo request khaikha chwngno kolnani bagwi, manani bagwi. Tei chini thani request khaimani mari bo tongo. Tei chwng request khaimani borok kunu action naliya. Haini bagwi chini asa borosa tei kwrwi hapang se jokhon bo simi nahar maliya hwnkha hwnkhe to bubagra kaisa tong se hwnwi chwng bubagrano contact ma khaikha. Oi tamo mane tamo uansuk nang hapang aswk kotorma tongwi se help khaiya bubagra sa, bubagra se khai tongo. Aro bo mane bo hai uansuk tongo. Abo to hapang ni gosimung kwrwi, bahai ni bagwi gosimung kwrwi wngkha, abo to hapang no sai mannai. Aswk jora chwng 2 years ni bagwi B.Ed course khai tongwi thani hapang ni bo kwbangma obodan chubamung tongo, kintu tak last paithak jorao borok chwngno omo hai khe mane jora ri maliya, chubai maliya, tamoni bagwi abo hapang no sai mansinai.